ukuxolela kwezono amen zithi zaba sixolelo ungaphinde wone. It's powerful landa. Hallelujah. Amen. Sizeke apha uthi uKristu mna I'm the light. Ndikukhanya. Uthi olapha kum akahambe kumnyameni. Mna ndikukukhanya. Amen. Ubona uba lo mama wayenenhlahla. Amen. Lo mama wayenenhlahla. La ulapha namhlanje unelakhe lengxaki noma sisifo noma intoni. Amen. Kodwa ikudrivele kukhanyeni. Ibithi yakuqedisa yona. Kanti ikuzisa in the light. Amen. Ikuzisa ukhanyeni. Babethi bona bayambulala. Amen. Babethi bayamgqilaza kanti bamzisa kwi-light. Amen. Bamzisa elungedweni. Hallelujah. Hallelujah. Uthi mna ndikukhanya. Hallelujah. Uthoka umthi sewukhanyeni. Xa usekukhanyeni kukaThixo noma uphinde ubanjwe zizifo. Amen. Yiloo nto izwi likaThixo lithi abazelwe ngumoya bayaloyisa ihlabathi. Okuzelwe ngumoya kuyaloyisa ihlabathi. Amen. Hallelujah. Ibandla likhona. Abangcwele bakhona. Icala lendaba. Amen. Athi uJobi imihla yomntu mifutshane and izele zinkathazo. Imihla yomntu. Amen. Umuntu into ezelwe ngumfazi imihla yakhe mifutshane. Ayikho mifutshane nje. Amen. Izele zi-problems. Amen. Ngoba uzele ntoni? Umuntu. Into ezelwe ngumuntu. Amen. Uzele ngumuntu. Now into efunekayo apha kuwe ngoku you must born again. Ungazalwa ngumuntu. Amen. Kube kuphelile. You must gain a rebirth. Zalwa nguThixo ke ngoku. Ngoba okuzele nguThixo kuyaloyisa ihlabathi. Amen. Okuzele nguThixo ezinkathazo kuthethwa ngazo kuyazi-overcome. Amen. Amen. Ukuthe wazalwa nguThixo uyazi-overcome ezinkathazo. Hallelujah. Zala ngokutsha. Uzalwe nguThixo. Uzalwe okwesibini. Amen. Hallelujah. Futhi noma sewufuna uThixo makakulawule ukho into ezimbi ofuna ungazenzi. Amen. Kodwa unkangaba awuthanga uzalwe ngokutsha. Amen. Awukwazi uba ungazilungisa wena ngokunokwakho. Amen. Yiloo nto sithi isithethi ingwe ayikwazi uzitshintsha amabala. Amen. Hallelujah. When you need Christ. Amen. Uba uzalwe ngokutsha. Amen. Uthi usabuzalwe ngokutsha uqale uthi uyazibona inkathazo zakho uyedlula kuzo. Uthi sewupha uzibuza uba hey onyaka othile ndidlule kanjani endaweni ethile. Ndidlule kanjani endaweni ethile. Ndidlule kanjani endaweni ethile. Amen. Hallelujah. Hayi bacaba abantu bane-agenda yabo these leaders abafarisi nababhali abamva xa sithi yena ukukhanya. Amen. Hallelujah. Uthi uyabona ke ngoku into mandinixele yona. Amen. Utsho pha u-21. Then Jesus said to them again, I'm going away and you will seek me and will die in your sin. Where I'm going, where I go, you cannot come. Amen. Uthi uyabona ke ngoku. Amen. Xa ningakufuni ukukhanya, you bring this woman ekukhanyeni. Amen. Nina niyabaleka, you run, niyabaleka ekukhanyeni. Niyamzisa lo mama ekukhanyeni. Nina nibaleka ukhanya. Niyamzisa ekukhanyeni. Nina niyabaleka ukhanya. Uthi into efuna uyazi, niyakufela ezonweni. Amen. Bakhona apha endlini, sebekhona abanye. Amen. Bezile to the light. Bakhona balapha ekukhanyeni. Kodwa bazothi ngosebefike ekukhanyeni. Amen. Babaleke nezono zabo. Amen. Bazofela ezonweni zabo uma babaleka. Amen.
Hallelujah. Amen. Kulapho zethula khona. Uthixo akenzanga mistake. The Holy Spirit akenzanga mistake. Okoba ube ulapha namhlanje. Amen. Akenzanga mistake uthixo. Amen. Into ayifunayo ufuna uba ungafela ezonweni. Amen. Hallelujah. Akwazi ufela ezonweni. Amen. Akwazi ufela ezonweni. Hallelujah. Abaninzi bababhali abafarasi abangazange bathintshe. Amen. Bafela ezonweni. Amen. Hallelujah. Imbi indaba umuntu afela esimokolweni. Ufela esimokolweni, ufela esonweni. Omnye ufela edeath. Ufela esonweni. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uyabona ke uba ngaba anendifuni light, uba ngaba anendifuni uthi nazi uba nofela nothi nandifuna ningandifumani. Amen. Nifele ezonweni emveni koko. Izwi likaThixo ngoku lisaxhaphakile, lisathethwa ezitreyinini, kwii-radios, emaphepheni, lisaxhaphakile. Amen. Ungabona amaphepha. Hallelujah. Wabona amaphepha. Amaphepha phaka 5-6 indlela aphithizeka ngayo phaka amalowo. Athi amaphepha. Athi uthatha noba leliphi. Hallelujah. Hlala wena wonwabe phaya etywaleni ubetha 10-11. Amen. Bethi uthi phaka 11. Kuthe nkwe akusekho kwaphela. Amen. Labe xhaphakile. Kuthe nkwe uzodlala izikoli. Ixesha lokudlala izikoli ke ngoku. Amen. Lisazawunqaba izwi likaThixo. Lithi izwi likaThixo umlisela, more especially the youth. Xa uthetha ngomlisela umthinjana, lithi uzosuka from coast to coast. Amen. Xa sithetha ngosuka from coast to coast, usuka apha eKapa uye eDurban, usuka eDurban uze eKapa, ufuna just the word of God. Amen. Ulufuna izwi likaThixo. Ngelo xesha alinqabanga izwi likaThixo, alinqabanga. Sewurhalela nje uba baphina kade abakhonkwane babe kade besithi. Amen. Baphi abakhonkwane? Uthi usobona iphepha lihamba nomoya uqomba heke noba ndizawuvuma teyu. Amen. Hallelujah. Uba ngathi kuthiwa nala phapha nala sala into enzothina le. Amen. Uyala phapha nala sala akayi kula gap, akayi kula ndawo. Amen. Okhonkwane ngelo xesha abekho. Amen. Ngoba basangazo abazibakho. Amen. I-rapture yes. Amen. I-rapture yes. Amen. Apha amakrestu administrate business. AmaKrestu the true Christians. Yabona izwi likaThixo lithi khona the true Christians. True Christians. Xa ukhona true Christians ukhona ntoni? I-opposite into lapho. Yabangcwele singahamishi. Yabona xa uthetha ngo-true Christians uyazi khona into engapha. Xa ungekho true Christian ukhona bani? Amen. Hallelujah. Uyabona ke ngoku na it's the time of grace. Lixesha lenceba. Amen. UKrestu is not a judge now. Amen. Lixesha lenceba. Asomka amaKrestu intsindiso izobizwa egazini. Amen. Hallelujah. Izobizwa egazini intsindiso. Sowukhonziswa wena uThixo umazi. Sowukhonziswa istatyu kuthiwa nanku uThixo khonza yena kodwa ukumazi uThixo. Amen. Amen. Ngelo xesha sekuthiwa awuzuthengisa ngaphandle kokuba ufakwe the 666 apha ebuzi. Amen. Ungene kwiscan. Amen. Ubunawo umarker of the beast. Amen. Hayi angayifumana phaa okay le nto ayifunayo xa enomarker of the beast. Amen. Kodwa uba akanayo umarker of the beast akazuyifumana and bazobulawa amaKrestu. Amen. Hallelujah. It's the time of grace. Lixesha lenceba abangcwele. Amen.
uthi uKristu nandifuna ningabe sandifumana uJohane wababona esibingelelweni amen embuza uKristu uma kade kube nini ungasiphindezeli ebantwini abakhohlakeleyo emhlabeni abo basinqumula ngamazembe besibulala izwi lakho ubungqina bakho wathi hlalani banikwe ingubo ezimhlophe esisymbolize ubungcwele amen bazinika wathi hlalani nilinde basekhona abazalwane abasobulala njenganani amen haleluya nangoba sekhona abazalwane abacimba kuyadlala ngumdlalo amen abazothi sekuthe phaka amen seyihambile i-first flight amen balindele i-second flight the second flight sekukubi amen haleluya ngoba singabulawa sibulalele izwi likaThixo kuthiwa uma babulala inyama abawubulala umphefumulo masingabawali ngoba ukufa ufele kuKristu isegeyini siyageyina xa sifele uKristu asiluzi sigeyini wacimba siluzile wena sigeyini xa sifele uKristu haleluya sisazomatharisha bangcwele lento yothi ufele enkosini ufa ngenxa yenkonzo ufe ngenxa yereligion yakho ufele enkosini ke xa ufe kanjalo yabona xa umuntu abegula esindisiwe sithi hayi ufele enkosini sisancokola amen akona kufele enkosini amen kokuba bekuthiwa sithi uKristu nguKristu ukona kufele ubulawe nelonto amen ufele enkosini ke xa unjalo haleluya and amaKristu the early church babengenachala lolonto amen babethi abantu xa bebulawa uthi ngathi ngelikhawulezisa uthe ndingaqali ngam qalani ngam amen qalani ngam haleluya uPetros bathi bambulala amen ithi tradition bambhekisa phezulu amen umnqalo wathi makabhekise ezantsi angafuzi inkosi yakhe uthi inkosi kuphele mayithi mina mandibheke ezantsi haleluya ngoba babemikisa ibhizinesi babeyazi uba basukaphi babhekaphi nokuzazi uba usukaphi ubhekaphi uma into ethile ukho overcoming uyayisika into ethile ungabuyeli kwakuyo wazi uba ndigqithile kule nto ndisokoliswa yile ndiyala ndilwana nale uma mandigqithe kuyo haleluya ungathathi usowudlule khona sowuphinde nje seyibangqube vanga haleluya